Yes. Ah. Galing ah. Ah. Dami nagbigay ng regalo, di ba? Ah. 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 Sige, happy birthday. Ah. Galing. Ayun pa. Axel. Bili. Oy, Axel, meron pa. Ayun pa, oh. Ano? Kotse. Kotse? Ano, nakalimutan ko. Yay! Galing. Daming nagregalo kay Baby's Man ko. Wow! Galing. Daming nagregalo, ne? Happy birthday, baby. Happy birthday. Paparan mo siya, Borno. Kumparan mo siya magbukas. Dami. Ay, may pera pa yan na. Daling nakuha mo na ba yung pera? Oo, binigay sa akin. Galing, dami. Ginawa! Ito, inabalata yung... Bilisan mo. Sirain mo na yung mga birthday. Galing, oh. Short yata yan. Galing. Happy dapat, happy. Siyempre, di ba? Marami dapat damit. Tingnan mo. Ayaw mo noon madami. Oh. Oh. Happy, pakita mo lahat. Oh, dami, ne. Oh. Dami. Happy ka na? Oh. Sabi ko sa'yo, madami magbibigay sa'yo sa birthday. Hoy, anuin mo, tiklapin mo yung mga napamaskuhan mo. Ay, napabirthdayhan mo. May iPhone ka na eh. Galing. Oh, sa'yo, dinig ko manok. Galing ng birthday boy. Galing. Galing. Oh. Galing. Yeah. Oh, salamat, salamat. Galing. Bye-bye. Galing. Dami niyan na. Alin pa? Hello, meron pa. Ayan pa pala, oh. Kaya yung isa, na doon pakinano. Kinapunan siguro. Yung mga balot, may nasisirad. Cellphone ko din, nasa iyo. Asawan. Go! Galing. Pagaling yan. Pagod.